Jacob Ximenes ofisialmente asume kargu Diretór Ezekutivu Timor Post, liuhusi serimónia tomada de posse ba períodu 2022 to'o 2026. Serimónia tomada posse ba Jacob Ximenes ofisialmente asume kargu Diretór Ezekutivu Timor Post, hala'o tersa-feira, loron 31 fulan Maiu tinan ne'e, asiste direta husi servisu na'in sira. Prezidente Konsellu Superiór Kompañia Timor Post, Adérito Hugo da Costa, iha diskursu hateten, mudansa líder iha kompañia sai parte ida husi esforsu atu hadi'a dezempeñu servisu iha kompañia. Ha'u espera katak ida-ne'e fó mensajen ba empregadu, empregada sira hotu katak imi servisu ne'e mós seguru tanba ami mós tau matan ba dezempeñu ezekutivu sira ne'ebé hala'o servisu ne'e. Ha'u espera ida-ne'e. Se imi balu la seidauk karik, ha'u espera katak imi asiste eventu ida-ne'e fó ba imi konfiansa katak sustentabilidade kompañia ida-ne'e ba oin ne'e iha. Hamriik mesak, la depende ba parte ruma atu fó subsídiu ka saida, mas depende ba imi-nia dezempeñu, depende ba imi-nia produtividade, para bele hetan reseitas i mós sustenta atividade normál Timor Post nian ba oin. Entretantu, Diretór Timor Post Jacob Ximenes iha nia intervensaun hateten, sei kontinua eleva servisu husi produtu kompañia ne'ebé kompostu husi jornál, online notísia, YouTube no TV streaming. Atu atinje produsaun servisu di'ak, presiza kria unidade, dixiplina durante hala'o knaar. Eleva servisu produsaun notísia online no TV Timor Post, inklui prepara kondisaun ba poténsia komersializa plataforma rua ne'e. Eleva atividade publisidade liuhusi aprosimasaun door to door, hodi hetan iklan baris, iklan kotak, inklui identifika kompañia sira prepara hodi polling opiniaun kona-ba sira-nia hanoin ba promosaun, ba benefísiu promosaun iha jornál Timor Post durante ne'e. Observa poténsia sirkulasaun jornál iha outlet, restaurante, hotel, supermerkadu, terminál, aeroportu, fronteira no seluk tan. Ba futuru, kompañia Timor Post kontinua hametin ezisténsia atu bele serví di'ak liután ba públiku. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.